en hommage i tejmilt ara nxeddem i Dda Xlafu Yidir, un ancien infirmier et chef d'équipe de la polyclinique de Tiban, yemmut en 2005. D argaz lɛali, d argaz i ixedmen f la santé publique, i ixedmen f imuḍan n tɣiwant n Ḍiban, taddart n Ḍiban, axxam axxam i yekcem, axxam axxam i yedwa imuḍan, ama d adfel, ama d leḥmu, ama, donc, il s'est toujours dérangé pour les autres, toujours été au service des autres. Akken teẓram, l'association Afus Touati Mouloud akked la piscine n Ḍiban akked PSP Sidi Ɛic heggan-d timlilit ubrid-agi, i wakken ad d-asen lɣaci s waṭas, u ad s-nini tanemmirt merra widak i d-iheggan la caravane-agi. Akken teẓram, abrid-agi ad tili en hommage à monsieur Idras Xlaf, i yellan d l'infirmier, chef de service à l'époque. Nekkni s yiman-nneɣ llan di Bseṭṭaḥ, necfa-yas-d i urgaz-a lḥerma, argaz lɛali, ḥaca awal lɛali i yettaddren fell-as. Ixdem aṭas, yefka-d i le PSP n Ḍiban s waṭas, s lqella les moyens, yessaweḍ ixdem leḥwayeǧ, yettruḥu ar yixxamen, yettdawi, yekkat tisegnatin, yettruḥu, yettdipasi meskin, bla lxuf, sans protocole, deg leɛmer yesɛa un empêchement, ixeddem un travail humanitaire, ad s-nerr tajmilt d tameqqrant, d argaz s wazal-is, s lqima-s, ad yeɛfu Rebbi fell-as, ad s-iniɣ i twacult-is, tesɛam d agerruj, ɣas akken iruḥ, d akken mazal-it, il est présent dans nos cœurs, ɛziz akk fell-aneɣ, mačči d nekkni, la famille-nneɣ daɣen nekkni, nettayal deg-s argaz-agi lḥerma, yefka-d aṭas, ad nzux s-is ṣṣbeḥ leɛca, ass-a, azekka, u ad s-nini tanemmirt merra i widak i d-iheggan leqdic-agi. C'est le PAPC de Tiban, le PAPC de Tiban, c'est l'école, parce que l'école, ɣas yefka-yaɣ-tt-id Monsieur Belxir Kamal, ad s-iniɣ tanemmirt-ik s waṭas, mais s yisem le PAPC de Tiban i d-yefkan l'école-agi-nni, lukan ur t-ixdim ara netta, la faveur, la ur tt-ttaken ara, yefka-yaɣ-d les moyens nécessaires, les bus, iḍelli, ma bɣan ad sɛan, netta-d les chapiteaux en personne, les chapiteaux-agi-nni netta i iruḥen en personne, i yeddan, nwi-d les chapiteaux-agi-nni. Donc, tajmilt tameqqrant ad s-tt-nerr i Monsieur Lhadi Ɛicur, sinna i iɛeggalen merra l'association Afus, kul yiwen s yisem-is. Wid i tettwalam akka les gilets jaunes-agi-nni, nneɛtaben, kkren-d ṣṣbeḥ zik, xeddmen sans arrêt, mi sen-ssawleɣ kan nekkini neɣ issawel-asen-d le chargé de communication ad ruḥen. Ur s-ttuɣ ara tajmilt daɣen Wat Yidir, fkan-d merra, ɛawnen-aɣ s waṭas. Dda Karim, aɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iḥrez Rebbi, ncallah ad tseqsiḍ lfuruḥ. Ncallah, ncallah. Voilà, donc, jmaɛ win i yellan dayin, ad s-nini aɛṭik ṣṣeḥḥa, imi ɣ-d-yerra i tiɣri-nneɣ, imi ɣ-d-yerra i win i d-nexdem akka-yi. Donc, tura nesɛa, on a fait un cadre n daxel, axaṭer Rebbi, ad d-yerr le PAPC, voilà. Aussi, dans la polyclinique de Tiban, aɛṭiken ṣṣeḥḥa, les chefs de service, les médecins, aɛṭiken ṣṣeḥḥa, merci. Azul fell-am a Tamara. Azul. Kul tizi ad d-ṭṭillin, ufant-d tudrin, ulac win ur iɣaḍ ara. A baba-s mmager-it-i, ma n-yaweḍ ɣer din, nemla-as abrid n ṛṛeḥma. A baba-s mmager-it-i, ma n-yaweḍ ɣer din, nemla-as abrid n ṛṛeḥma. A baba-s mmager-it-i, ma n-yaweḍ ɣer din, nemla-as abrid n ṛṛeḥma. Oui. Oui. Tufiq, Tufiq. Tufiq. Sersemt tura din. Ɣas, ɣas sersemt dinna neɣ ɣer daxel. Sersit ɣas dinna, c'est bon. Voilà. Très bien. neffeɣ, acu ara nawi yid-neɣ? Siwa tardast n lekfen, merkan deg-s lefɛayel-nneɣ. Si ddunit akk ad neffeɣ, acu ara nawi yid-neɣ? Siwa tardast n lekfen, merkan deg-s lefɛayel-nneɣ. La ilaha illallah, ad nemmet akk ad d-yeggri Allah. La ilaha illallah, ad nemmet akk ad d-yeggri Allah. La ilaha illallah, ad nemmet akk ad d-yeggri Allah. La ilaha illallah, ad nemmet akk ad d-yeggri Allah. La ilaha illallah, ad nemmet akk ad d-yeggri Allah. La ilaha illallah, ad nemmet akk ad d-yeggri Allah. La ilaha illallah, ad nemmet akk ad d-yeggri Allah. Ma yebɣa Rebbi subḥanu, aql-aɣ deg leqder kan i nettqeddim. Lfamilya akk asmi d-tekker, nettat deg leqder-is. Lḥemdullah. Medden qudren-aɣ, nekkni nquder lɛamur-nneɣ, medden qudren-aɣ. Lḥemdullah a Rebbi, mačči d tafamilt fi yeḍsan medden, mačči d tafamilt i yeshuhin medden. Lḥemdullah a Rebbi, ad d-ileqqem Rebbi widak nniḍen akka. Ad d-ileqqem Rebbi beṣṣaḥ. Ad kan d aya ara d-nini. Lḥemdullah, lḥemdullah a Rebbi, lḥemdullah. Akka, kulci ɣer Rebbi ṣṣbeḥ. Mi win isekren leqder, i leɛmer-is as-sekren medden. Widak i d-iruḥen akk, widak d leqder n uxellal. Leqder imenza i si i d-ruḥen akka. Merḥba yes-sen, lɛeslama-nsen. Nekkni win i ɣ-iqudren, nquder-it. Win i ɣ-iḥesben, neḥseb-it. A Rebbi eǧǧ-aɣ ulawen-nneɣ akka. Ad iḥrez Rebbi wid d-iqqimen. Ad iḥrez Rebbi wid d-iqqimen. Akka. Meskin wid wass-is. Widak iruḥen, ad t-irḥem Rebbi. Yerḥem widak d wi yellan. Ad t-irḥem Rebbi. Ad t-ig Rebbi lǧennet. I widak i d wi yellan. Mačči ḥaca nutni. Ur iderreɛ yiwen tameqbert, ur tt-ildi yiwen. F medden. I tmeṭṭut-is? Aslama-nwen, merḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-truḥem ar tejmilt-agi yesran akka i wergaz-iw. Ɣas yettwajerḥeɣ, atan lɣaci akk. Ɣas tettwajerḥeḍ, lɣaci akk n dagla-m. Lɣaci akk n warraw-im. Lɣaci akk n uxxam-im. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra. Ttwajerḥen akk. Meɛna ass-agi werɛad qqleɣ d tajdidt. Ẓriɣ lɣaci-agi tergagi ṣṣura. Lqeḥd lǧerḥ. Ama s lḥewala, iqebcen di ddecen imeqqranen, kif kan yuɣ lḥal ttwajerḥeɣ mliḥ. Ẓran weltma drus aya. Ayen kan. Ad t-irḥem Rebbi akk. Ad t-irḥem Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, ad t-irḥem Rebbi akk widak yemmuten merra, ad t-irḥem Rebbi akk widak yemmuten merra. Ad t-irḥem Rebbi akk widak yemmuten, ad t-irḥem Rebbi weltma, weltma d tabesṭuḥt. Drus aya, teǧǧa-d arraw-is, ula d nettat, d igujilen widak. Aql-i deg tmanya igujilen i yella. Ad t-ig Rebbi lǧennet merra. Ncallah, ncallah. Ad t-ifk Rebbi ṣṣber d leɛqel merra widak-nni yettwajerḥen. Manṣur d abesṭuḥ, d arraw-is ula d netta, Crifa, Faṭima Ṛeḥmun. Akka, wacu ara nexdem? Aql-aɣ ḥaca tiyatiwin tijdidin ar tayeḍni. Ad yerḥem Rebbi imɣaren-iw, ad yerḥem Rebbi imawlan-iw, ad yerḥem Rebbi lejdud-iw merra, ama d argaz-iw, ama d dagla-w, ad yerḥem Rebbi akk imeqqranen, ad yerḥem Rebbi akk widak yemmuten, ad t-ig Rebbi lǧennet merra. Ad yeɛfu Rebbi fell-asen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra i wid d-iruḥen akka-yini, s teɣzi n leɛmer-nsen merra, lxir-nsen d ameqqran. Ass-a-yini atan xlaf n ticki, ur yemmut ara n ticki gar-aneɣ i yella. Ɣas iɣab, netta isem-is mazal-it illa lḥawla n lɣaci i d-iruḥen ɣur-s. Si ddunit ar kwa neffeɣ, acu ara nawi yid-neɣ? Siwa tardast n lekfen, merkan deg-s lefɛayel. Si ddunit ar kwa neffeɣ, acu ara nawi yid-neɣ, siwa tarmit. Yerḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi lǧennet. C'est tout ce qu'on peut dire sur lui. Moi, c'était un cousin, c'était un homme d'honneur, un homme respectable. On ne peut rien dire de lui que du bien. Ad t-ig Rebbi lǧennet. Lḥemdu lillah, la relève, c'est ce qui compte le plus. Iǧǧa-ken-id kenwi, neɣ c'est des cousins, Allah ibarek, ben, c'est une continuité. C'est une continuité. Ad ken-iɛin Rebbi, am kečč, am gma-k, am Ɛumar, et ainsi de suite. Tous réunis. Voilà, voilà. C'est l'essentiel. Raju-d kenwi daɣen, raju-d ar dayen. Bien. Ad yerḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi lǧennet. Amek i tḥusseḍ iman-im tiremt n wass-a? Meɛna ferḥeɣ imi d-nejmaɛen akk, akk ddren-d akk isem-is ass-agi, am ticki yella gar-aneɣ. Ur yemmut ara. Am ticki ur yemmut ara. Yemmut ixeddem axxam-is akken i qqaren. Yella walbeɛḍ yella ulac-it, yella walbeɛḍ ulac-it yella. Ass-agi am asmi yemmut, imi d-nejmaɛen lɣaci fell-as merra. Ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Ad iḥrez Rebbi arraw-im, iḥrez-ikem daɣen. Ad m-d-yefk Rebbi lǧehd ad tkemmleḍ deg ubrid-ines, ncallah. Trebbaḍ-d irgazen, trebbaḍ dderya n dagla-m akken iqwem. Ncallah. Ussan-iw dɣa atan dayen merra daɣen, nekk tlata yid-sen, akka ɣer lǧennet merra. Ad t-yerḥem Rebbi akkit, ncallah. Ad ken-iḥrez Rebbi. I kemmi, d acu ara ɣ-d-tiniḍ f ɛemmi-m? Ad t-yerḥem Rebbi, ad tiwseɛ fell-as. Ara d-iniɣ, même d widak ay d-yusan akka, donc ça veut tout dire. 20 ans après, ça veut dire yeǧǧa-d. Ad t-yerḥem Rebbi, ad tiwseɛ fell-as. Ayen i ixeddem ddunit-is, yufa-t deg laxert-is, ncallah. C'est quelqu'un i ixeddem f imuḍan, c'est quelqu'un i yenɛettaben f imuḍan, donc annect-nni i yufa dinna. Ad t-yerḥem Rebbi, ad tiwseɛ fell-as. D isem Ǧilali. Anɛam. Ruḥen akk, myagren akk dinna. Ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi Ǧilali. Ad s-nedɛu s ṛṛeḥma, d ayen kan i nezmer ad s-nedɛu chaque jour. Ur nezmer ara ad t-nettu. Mmi Abesṭuḥ, amek akken i k-qqaren kečč? Kečč d Faysal. Deg 12 iseggasen, neɣ akka? Tecfiḍ-d akka ciṭuḥ i baba-k? Ah, cfiɣ cwiya, bien sûr, cfiɣ cwiya l'image. Xaṭi cfiɣ. Cfiɣ-as-d mliḥ, parce que la ttedduɣ yid-s, zgiɣ ttedduɣ yid-s. Ama ixeddem akken yettawi-k? Yettawi, ama neffeɣ akka, nruḥ ar Sidi Ɛic, neɣ akka, Bgayet, la ttedduɣ yid-s. Ad t-yerḥem Rebbi, ad tiwseɛ Rebbi. I kemmi, menhu-kem? Tameṭṭut n Fransa. Nekk d Fransa. Iɛac di les derniers moments yid-s i t-iɛac deg Fransa. Tameṭṭut n Ǧilali, Allah ibarek. Nekk i t-irefden deg Fransa. Nekk i t-iḥudren. Ad t-id-ibdu lehlak. Ad d-yini a Lwiza, amek ay txedmeḍ? Ad s-iniɣ ur ttaggad ara. 5 minutes, ad s-d-sexḍuɣ akka lḥaǧa, ad s-terreɣ ɣef zzit, ad s-sekkaɣ akk akka. 5 minutes ad s-kkseɣ lehlak. 5 minutes. Deg leɛmer tigen s tawla. Armi d asmi i iruḥ ar sbiṭar. Asmi i iruḥ ar sbiṭar, neqqim armi d imi d 7 n leɛca. Mačči d 8 neɣ qrib 9. Armi d-yekker ad nruḥ, nekkni akk fi ddra tekkurt. Iɣra-yi-d, yenna-d a Lwiza, ruḥ. Yenna-d ttxil Lwiza, ttxil Lwiza, ttxil Lwiza, ttxil Lwiza, armi iḍaq deg-s nnefs. Yenna-d ma ur yi-tsummḥeḍ. Nniɣ-as ruḥ xellaf, sumḥeɣ-ak, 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 a luluf, luluf n ddunit. Tura ad s-rreɣ tajmilt. Rriɣ-ak tajmilt. Rriɣ-ak-tt s imeṭṭawen. Rriɣ-ak tajmilt s imeṭṭawen, nettru lwaḥid. S imeṭṭawen i nettru tala. Rriɣ-ak tajmilt. Ur k-neǧǧa ara ad tennuɣnaḍ. Rriɣ-ak tajmilt. Tin n Ṛebbi ur s-nezmir ara. Rriɣ-ak tajmilt. Tajmilt-ik, ncallah ad taweḍ. Rriɣ-ak tajmilt s kečči s imaḍan-ik. Rriɣ-ak tajmilt s kečči s wexxam-ik, s warraw-ik, s lfamil-ik, aytma-k akked nekkni. Rriɣ-ak tajmilt. Rriɣ-ak tajmilt s lǧennet ulac amkan-is. Kul ajeǧǧig yenɣas. S uḍar i d-nebda tikli ɣef lmesk i d-nɛeffes. Asif n lwerd d lkewter, siwḍet lqedra ɣur-s. A lmalayek tiɛzizin, ad ak-ldint tiwwura, baɣir tisura, deg lǧennet ad teẓwer deg-s. Tanemmirt, qqareɣ. Lǧilali netta i yessekfir merra deg Xellaf, ad yeɛfu Ṛebbi fell-as. Jamais neǧǧa-t ad yili deg la clinique secondaire weḥd-s. Toujours nella. Asmi nniɣ dimi d-nekker ad nruḥ, 9 neɣ dayen, fell-aneɣ i d-reffun. Nniɣ-ak-d din i nella. Wellah, ay aɛwin-nni yewwa ar laxert. Ma anda-t? Ay aɛwin yewwa ar laxert. Ara ɣ-t-id-ibḍa. I nekkini d Ḥakim. Yegguma, yenna-d wellah ma teččam. Aɛwin-nni n laxert. Neḥḍer ma nečč imensi. Ara ɣ-t-id-ibḍa lwaḥid. Ad nečč deg-s. Aɛwin-nni yewwa tɛebbuḍt-is. La, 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 čči-t kečči, yenna-d ḥaca ma teččam. Nečča akk lwaḥid. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Mustafa, kečč d acu ara d-tiniḍ? Wa, acu ara wen-d-iniɣ, ɛeslama-nwen. Amek? Rǧu-d, rǧu-d. Samḥet-iyi, ur d-nniɣ ara ṣaḥit, ur d-nniɣ ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Ṛebbi yerḥem akk, nniɣ cebḥem akk, acu ara wen-d-iniɣ, bon, xalas, c'est mon frère, gma. Voilà. Bon, cfiɣ-as-d akka, nettruḥu ɣur-s akka, lɛebd ibedd mliḥ lxedma-s. Yesɛa les compétences, yesɛa la volonté, yesɛa la conscience. Lḥemdullah, atan 20 ans après, atan mazal ad ttadren-t-id medden. Ttcekkaren-t-id. Cfiɣ-as-d akka iniɣ, fin de journée, yettruḥu ɣef tuddar akkit la commune. Wa d tissegnit, wa d le pansement, wa d l'injection. Ssnen-t akk medden, yeɛni, il a rendu service i lɣaci merra. Ama cfiɣ akka, ma yesɛa une journée d'absence, ilaq ad iruḥ ad d-iqelleb yiwen ad t-iremplasi, bac kan le centre-nni ur yettsekkir ara. Acu ara wen-d-iniɣ akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-ig Ṛebbi. Lǧilali, arwaḥ. Amek i s-qqaren? Ṣafi. C'était une bombe dans mon visage, asmi i d-nnan d acu i yehlek, parce que nekk i t-accompagné ar radiologue. Yenna-yi-d directement, ah, mais yesɛa aya, yesɛa aya. C'était une bombe, c'était pas acceptable. Quand même, xedmeɣ-d lkuraj, xedmeɣ-d lkuraj, jemɛeɣ-t, awal-nni lehlak-nni, jemɛeɣ-t i leɛmer-iw. Ḥudreɣ-t. Tarwa-s d ibesṭaḥ, tarwa-s d ibesṭaḥ, donc, baba hypertendu, ǧǧiɣ-t ur s-nniɣ ara, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ d acu i yehlek Dda Xlef, ad t-yerḥem Ṛebbi, tameṭṭut-is, c'est pas possible. Ḥakim-nneɣ Dda Xlef d tarwiḥt-is, c'est pas possible ad s-iniɣ belli Dda Xlef yehlek, c'était condamné, qu'il était condamné. C'était difficile. C'était quelque chose de fort sur mes épaules. Luɛaɣ-id Dda Lḥafiḍ, mais à ce moment-là, Dda Xlef yesɛa aya, yesɛa aya, donc directement, c'est pour faire quelque chose à Alger, directement, newwi-t ar Alger. Din i d-yebda le cauchemar. Anda, d'ailleurs, asmi, le jour-nni, c'était le 17 juin 2004. Asmi d-xedmen le diagnostic, iceyyeɛ-aɣ chez le gastro, txedm-as la fibroscopie. Zwareɣ-as awal i le gastro-nni, nniɣ, s'il vous plaît, le compte rendu i t-yettak ara tura. Je voulais le protéger. En quelque sorte, c'était pas facile de lui annoncer une chose pareille, parce que deg le domaine i yeɛlem, i yella yeɛlem. D'ailleurs, asmi yehlek, yenna-yas i tmeṭṭut-is ur rennuɣ ara aseggas, asmi t-id-yebda lehlak. Din i d-yebda le cauchemar n Dda Xlef. Din i d-yebda le cauchemar-nneɣ akk d'ailleurs. Donc, même avec ce qu'on a fait d'ailleurs, nceyyeɛ-it ar Fransa, mais Ṛebbi sebḥanu yeḥwaǧ-it, yewwi-t. Amkan-is d amkan lɛali. Daymi i yexdem yiwen deg ddunit ad t-yefk laxert, yexdem f imuḍan, yenɛettab f imuḍan, d lɛebd lɛali, iṛebba-yaɣ, yessken-aɣ ayen lɛali. Donc, ur nezmir ara, d ayen kan nezmer ad d-nini fell-as, ur nezmir ara, ẓriɣ ara, ma yella truḥ-d l'image-ines, donc l'image lɛali kan ad d-iruḥen. Ulac d acu ara d-yini yiwen fell-as, diri-t ayen i d-yenna yiwen drus, de toute façon. Les mots ara d-nini drusit par rapport ar ɣur-s, drusit par rapport ar wayen i yexdem, drusit par rapport ar wul-nni n dayla-s lɛali. Ad t-yerḥem Ṛebbi, yewweḍ-d wass-is, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-ig Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ad iḥrez Ṛebbi widak i d-iqqimen, ad yerḥem Ṛebbi widak yernan zdeffir-s, yerna baba, yerna Dda Lḥamid, ad t-yerḥem Ṛebbi. Mmuten akk, yerna yemma Ṭawes, ad t-yerḥem Ṛebbi. Dernièrement, yerna Dda Menṣur, ad t-yerḥem Ṛebbi. هم السابقون ونحن اللاحقون. Ad d-nini kan d acu nezmer ad d-nini, ad tiwseɛ Ṛebbi fell-asen, ad t-ig Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ad ǧǧen lbaraka widak i d-iqqimen. Hada, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tusam, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f awal i Ṛebbi. Ad ken-iḥrez Ṛebbi. Amin. Ad ken-iḥrez Ṛebbi f ayen lɛali, Allah ibarek, c'est une famille, d tawacult s leqder, s wayen isekren. I kemm deg tama-yi n tujjya i txeddmeḍ akka deg tama n... Xedmeɣ dans un labo d'analyse médicale, laboratoire d'analyse deg Bgayet. Donc, en quelque sorte, ḍefreɣ abrid-is, ufiɣ iman-iw. En quelque sorte, ayen i yi-yesseḥfeḍ, ayen i d-twala ɣur-s, ayen i d-ḥefḍeɣ deg-s, ufiɣ-t tura, ufiɣ-t tura, s ṭṭafara, s ubrid-is ṭṭafara. Alḥemdulillah. Ad kem-iɛin Ṛebbi, ncallah. Ajmaɛin. Asmi sliɣ, en fait, asmi sliɣ ihlek, mačči, Ur yi-t-id-nnan ara tout de suite, ffren fell-i. D weltma i iqublen kullec, tebda imeṭṭawen, Ṣabiḥa. Umbeɛd yekker-d ṭṭbib-nni, yenna-yas, c'est pas le moment. Yenna-yas, c'est le moment de l'action. Umbeɛd, sina, nekk nniɣ-as ad t-id-awiɣ ɣer Fransa. Weltma tenna-d, pour l'instant, imir-nni d weltma kan d nekk i iɛelmen, tenna-d, baba iwweḍ-d, yettraǧu-d daxel ad d-taweḍ yemma d baba, mbeɛd ad iruḥ ar Lezzayer, ar Bertrarya, docteur, professeur Manṣur Ibrahim. Bruri. Bruri. Mbeɛd sina, ɣreɣ-as-d kul ass, yenna-d, nniɣ-as ad k-id-awiɣ, parce que aṭas ur uminen ara, ɛelmen ayen il est condamné, nniɣ-as ad t-id-awiɣ ar Fransa. Umbeɛd sina, weltma tenna-d ruḥ-d axir ad teẓreḍ. Ur ẓriɣ ara ma ad iṭṭfen aytmaten-nneɣ, dɣa ad ruḥ. Tenna-d xaṭi qqim kan dinna. Cehrayen, nekki d amennuɣ d ṭṭebbat. Cehrayen, aytmat, mačči d ayen ad iqbel leɛqel akk. Des fois, ttaṭṭafeɣ trois rendez-vous par jour. Les plus grands professeurs, aytmat, tout, ttiyaren-d les bombes. Yella yiwen umeddakel dinna, iɛawen-iyi, c'est un militant, d ṭṭbib. Iceyyeɛ-iyi ar yiwen, yenna-d, ur ttugad ara. On va l'opérer, c'est un Iranien, yenna-yak, docteur Ashrafi, yenna, mi ara d-awḍeɣ, ad yi-d-sersen akken lbumba, trois rendez-vous par jour. Ɣer aṭas, aṭas. Umbeɛd, lbumbat-nni ad d-awḍeɣ kan axxam, tameṭṭut-iw ad d-tini, ad yi-d-terr lkuraj. Ad d-tini, yenna-yak-d wihin ad k-sellkeɣ, ad t-sellkeɣ. Donc, ṣber akken, voilà, ṭṭef deg winna, ur ṭṭalay ara anda nniḍen. Donc, du coup, pendant 2 mois, d tazzla, d tazzla, d tazzla. Umbeɛd sina, une fois qu'on a eu la prise en charge médicale, umbeɛd sina contacter le consulat d amennuɣ de France à Alger, belli ad qeblen ad t-id-awin ar da, ar Fransa. Umbeɛd sina mi t-id-wwin, d amennuɣ, yeqqel-it-id ṛṛuḥ. Voilà, nruḥ ad t-id-awiɣ deg l'aéroport, netta d yemma d baba. Mačči d win nessen akk, ibeddel akk, ibeddel akk meskin. Voilà. Umbeɛd sina, on a repris espoir, yeqqel-aɣ-d ciṭuḥ usirem. D amennuɣ, kul ass d amennuɣ, kul ass d amennuɣ, neɛreḍ aytmat, newwi-t. Yella le docteur Auclair i t-iṭṭafaren ayen ikit. À un moment, parce que nettxelliṣ nekki d baba les chimios, 15 wussan d netta, 15 wussan d nekki, pendant 6, 7 mois. Au bout du septième mois, fkan-as-d la prise en charge médicale. Le huitième mois, yemmut. Umbeɛd, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Umbeɛd sina, imi t-newwi, le docteur Auclair ayen ikit i t-iṭṭafaren akka, umbeɛd nekki, j'ai voulu prendre contact avec les plus grands professeurs. Yella win i yettṣwanin baba d yemma, c'était ṭṭbib d amejjay n Cadli Ben Jdid. Donc, iɛawen-iyi daɣen aṭas, umbeɛd sina ruḥeɣ ẓriɣ d Brice Gaillet, netta d llan d aḍeggal n François Hollande. Dinna deg l'Institut Montsouris, il opère par endoscopie digestive et tout ça, nniɣ-as ad t-nsellek. Umbeɛd sina ruḥeɣ à l'Institut Gustave Roussy, le plus grand centre européen de recherche contre le cancer, les essais cliniques et tout. Wwḍeɣ ɣer dinna kif kif. Fkan-iyi tameẓẓuɣt et tout. Umbeɛd imi hedreɣ d yid-sen, le premier médecin, yenna-yi-d ṭṭbib, nniɣ-as mačči ṭṭbib nekk, nniɣ-as xaṭi, kecmeɣ tellement deg les protocoles, kecmeɣ, ad d-awḍeɣ, xeddmeɣ double, triple travail, ad d-awḍeɣ ɣef 12 yiḍ. Ad ttɣamaɣ alma d ssaɛtin, 3 n ṣṣbeḥ, nekk ttqellibeɣ d acu ara s-d-afeɣ d ttawil. Gganeɣ alma 6 n ṣṣbeḥ, ad azzleɣ daɣen ar lxedma akken, yefka-yi-d Rebbi yiwet tezmert imir-nni. Ẓriɣ d l'Institut Gustave Roussy, steqsaɣ dinna. Nnan-d, mais le docteur Auclair, nessen-it. Umbeɛd sina daɣen la Salpêtrière, yella le professeur David Khayat. D winna i d-yesbedd François Mitterrand, aselway n Fransa, yesbedd-it-id le plan anti-cancer en 95 neɣ 97. Kif kif daɣen, ruḥeɣ ẓriɣ-t-id dinna, nnan-ak, mais le docteur Auclair, ttnadiɣ-t à droite à gauche, mais ussan akk zɛan, c'est un grand monsieur et tout ça. Mbeɛd sina, neɛreḍ, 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 imi d les 15 derniers jours, ixdem la dernière chimio, yeɣli. Yeɣli. Abrid-a ad t-id-awi axxam-nneɣ, abrid ad t-tawi yemma d baba axxam-nsen. Mbeɛd yeɣli, ttqellibeɣ, ṭṭfeɣ une prise en charge deg la clinique-nni i yettdawin akken. Et la clinique-nni, finalement, ulac lewseɛ, ulac amkan. Mbeɛd, j'ai forcé, j'ai forcé, au bout de quelques jours, qeblen. Le dernier jour, qad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ, yella dinna yeqqim quelques jours. Acḥal i yeqqim a yemma? Kra wussan, 3 ayyam neɣ 4 ayyam? 3 ayyam waqila. Yeqqim 3 ayyam waqila neɣ 4 ayyam. Mbeɛd sina, ffɣeɣ deg lxedma, ssazzleɣ ɣer lxedma, neɣ ẓriɣ-t deg demi kan. Ifassen-is zizzawen, ẓriɣ ara xaṭi. Et du coup, ali mɣara, j'étais pas au courant akka ayen i d ass aneggaru. Mbeɛd sina leɛca-nni, iɣaḍ-iyi lḥal, ur t-id-ẓriɣ ara. Ẓriɣ-t-id un quart d'heure neɣ une demi-heure, umbeɛd rewleɣ. Ẓriɣ-t-id cwiṭ akya, cwiṭ akya, parce que ttazzaleɣ ɣer lxedma. Kunwi teqqimem yid-s, umbeɛd azekka-nni ṣṣbeḥ, 8 ɣer 10 n ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ ɣer lxedma. Yeɣra-yi-d l'infirmier d aqbayli, qqaren-as Abdel dinna. Allô, pourrais-je parler à madame Idres? Nniɣ-as wacu? Yenna-d non, non, passez-moi madame Idres. Nniɣ-as bon, c'est moi sa femme. Nniɣ-as direct, nekk i d tameṭṭut-is. Yenna-k monsieur Idres Xellaf yemmut. Ṭṭfeɣ abrid-iw, d abrid n les bus i ṭṭfeɣ akya. Ruḥeɣ ɣriɣ-as i baba d yemma, nniɣ-asen ruḥem-d vite, waqila ça va pas dadda Ḥmed. Apparemment, baba, terḥem Rebbi daɣen, yenna-yas i yemma, yenna-yas amek i s-yenna? Yenna-yas ad tafeḍ d lmut i yemmut. Tameṭṭut-iw ur tekcim ara ayen, teqqim ad yid-s. Ɣriɣ-as i dadda Lḥafiḍ ila deg Lezzayer, nniɣ-as atan ayen tiweḍ leɛfu Rebbi. Umbeɛd ttḥessiseɣ-as, qqimeɣ toute la journée d yid-s, ttḥessiseɣ-as. Abrid ad walaɣ aɛebbuḍ-is iḥma, umneɣ mazal-it. Umbeɛd ad walaɣ de temps en temps yetteffeɣ-it-id nnefs, umneɣ mazal-iyi-d asirem, ggumaɣ, la akken deg umennuɣ-nni n dagi, le combat, ggumaɣ ad amneɣ. Umbeɛd sina, azekka-nni, imɣaren-nni ɛyan, feclen, tameṭṭut-iw ur teẓri ara almi d-imsugad, ruḥ aman iwala mur, ɣer din, meqqer yak. Ruḥ. Qqimeɣ saɛa, akka, ad ɛerḍeɣ ad hedreɣ, ad ɛerḍeɣ ad s-d-rreɣ aqemmuc-is meskin, ayen ur zmireɣ ara iqqur. Azekka-nni qqleɣ, une demi-heure, mbeɛd ruḥen-d ar ɣur-i, nnan-d ad tɛedmeḍ, ur d-iwara ad teqqimeḍ akkit annect. Qqimeɣ-as letnin ur uɣaleɣ ara, parce que mi yemmut akken ass n lǧemɛa, yemmut ass n lǧemɛa, parce que tameṭṭut-is d warraw-is, nniɣ-as ḥader ad d-iffeɣ wawal, nniɣ-as, ɣriɣ-as-d i dadda Lḥafiḍ ar Lezzayer, nniɣ-as rajum-d. Ar wass n letnayen, truḥem, ama ara truḥem akkit ar tmurt, s ulamek ara tesɛelmemt, ama ara tdaklem akkit, ad twansemt, s ulamek ara tesɛelmem tawacult-is belli yemmut. Donc, du coup, teɣra-yi-d Ǧamila, tameṭṭut-is teɣra-yi-d deg yiḍ, f 8 n leɛca neɣ tilifun ɣur-i, tenna-k acuɣer d kečč i d-yerran? Nniɣ-as, yenna-t illa deg la chambre stérile, ulamek ara yinat. Nniɣ-as llan les microbes, ulamek ara d-yesɛu tilifun, ulamek ara d-yesɛu les visites et tout. Tumen akkenni. Mbeɛd syin ruḥen-d akka s letnayen. Weltma daɣen ur bɣiɣ ara ayen, ur bɣiɣ ara ad tt-sɛelmeɣ. Ɣriɣ-as i wergaz-is, ḥaca i s-ɣriɣ. Nniɣ-as yeddem yakk lḥaǧa. Anda daxel ɣef yemmut. Qrib i s-xedmeɣ un arrêt cardiaque. Ttxemmimeɣ ɣef taya. Ẓriɣ ayen akka akken ɛziz fell-as. Ttiɣ di Rebbi. Belli kan wen-d-iniɣ comme exemple. En 95, imi, deg 1985, 90 imi zewǧeɣ. Nruḥ ɣer lebḥer, akkit en famille, deg yiwen uxxam nezdi akkit, deg yiwen uxxam i nettili. Kecmeɣ ɣer lebḥer, s lǧin waqila, kecmeɣ. Greɣ iḍarren-iw kan, mbeɛd iɛǧeb-iyi lḥal, bakken cwiṭuḥ, mbeɛd walaɣ inat, kkateɣ ad ɛumeɣ, kkateɣ ad ɛumeɣ, yettawi waman-nni. Ẓriɣ ara ɣaleɣ deg yiwen umkan, mais c'est pas la peine, je vais combattre, ur zmireɣ ara. Mais ad rewleɣ si hna, ad ruḥeɣ ad ǧǧeɣ iman-iw, ad ruḥeɣ si hna. Mbeɛd walaɣ yekcem-d ar waman. Mbeɛd imi d-ffɣeɣ, nniɣ-as, d acu k-id-yewwin? Nniɣ-as, ana ur tessineḍ ad tɛumeḍ. Yenna ṭixer ad nruḥ i snin. Nekki daɣen kif kif, le docteur Auclair, ayen kif la chimio taneggarut i yexdem, yemmut le 18, donc c'était fin février, début mars. Kif kif, c'est le docteur Auclair. Tzemreḍ ad teldiḍ aɛebbuḍ-ik, ad d-temmḍeḍ nnefs tasa-w, soit nsellek i snin, soit nemmet i snin. Yeṭṭef-iyi-d akka, yenna-d, monsieur Idres, on greffe pas foie métastasé. Icoki, mais yenna-as ad s-tefkeɣ tarwiḥt. Ma zemreɣ ad ruḥeɣ deg nnuba-s, ad ruḥeɣ deg nnuba-s, tellement ɛziz fell-i. Mačči d imesla, ur zmireɣ ara, ur nezmir ara ad d-nadder s imeslayen i yella gar-aneɣ. Iḥuder-iyi, a Rebbi, i d-ibarek fell-i, umbeɛd syin daɣen imi yehlek nekki, berkeɣ fell-as am ticki d amumuc-iw. Mačči d ayen akk ara d-yader yiwen, mačči d ayen akk, parce que d lḥaǧ i yellan au fond n wul. Ɣas akken iruḥ, c'est pour ça qqaren s trumit la vie sépare les corps, lameɛna ayen i yellan deg wul, ayen i yellan deg wallaɣ, ayen i yellan deg usmekti, ur yezmir yiwen ad t-yekkes. En tout cas, yeǧǧa-yaɣ-d ccama tameqqrant, tameqqrant, d lɛebd, mačči d argaz kan, d argaz unaṣ. Cfiɣ am ara d-awḍeɣ ɣer Lezzayer, ar Bgayet, ad d-awḍeɣ ɣer le port, mazal-iyi deg la passerelle iwsawen. Ad ṣubbeɣ ɣer dinna, ad t-id-afeɣ ttrajun-iyi netta d Zizi Menṣur, ad t-yerḥem Rebbi, ussan i iruḥ meskin baɛni-inu. Ad t-id-walaɣ ttrajun-iyi zdat n ṭumubil. Ah, mais mačči d ayen akk, mačči d ayen ara d-neḥku, mačči d ayen, tellement nečča lwaḥid, neswa lwaḥid, neḍsa lwaḥid, nettru lwaḥid, ferɣent-aɣ twenza lwaḥid. Anda i iɛedda yettawi-yi, nekki daɣen anda ɛeddaɣ ttawiɣ-t. Mačči d, ɛeddaɣ, ẓriɣ, zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, iɛedda deg baba akkin, d asawen. Leḥmala i yellan gar-aneɣ, mačči d ayen ara d-ḥkuɣ akka, ayen i k-it-yenna, iwi-d ayen tiktubin. Taḥawact. Taḥawact, teẓriḍ, nekki deg Fransa i d-usiɣ, ɣas tewɛer teswiɛt, ɣas ayen, ussan iɛeddan nettwaḥrec ciṭuḥ et tout ça. Voilà, parce que nniɣ-as, ɣas yeḍra-yi-d kra n ayen atna, nniɣ-as, tedda daxel ɛziz ɣef tḥawact, ɛziz, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad ttuɣ. Tous les 18 mars, ɣas akken ayen, ɣas yemmut, tous les 18 mars ad ɛnuɣ la clinique-nni i yemmut akken, ad ɛnuɣ le funérarium-nni, les pompes, deg wanda i t-ǧǧan akkenni 4 yyam, 5 yyam, ad ɛnuɣ ɣer din ad sserseɣ tawerdet. En même temps, ad ceɛleɣ tacemmaɛt akkenni, akken i tekkes wul. Umbeɛd ma teggra-d akken kra twerdet-nneɣ, ad tt-adfeɣ ɣer la Seine, ad ruḥeɣ ad tt-rreɣ ɣer winat, rrif la Seine. Ittekkes wul-iw. Umbeɛd ad nxeddem-as-d ulac aseggas ur s-texdim ara asmekti, deg ur t-id-mmektaɣ ara. Zik-nni deg lǧernan Liberté, umbeɛd syin yella-d wayen i yellan d winat et tout, umbeɛd mazal Riḍa ttaruɣ-as parce que, voilà, c'est, mačči d ayen ad d-iniɣ. C'est quelque chose de très profond. Kiter isem-ik? Ḥakim, Ḥakim At Yidir. Ḥakim n At Yidir. Voilà. Idris Ḥakim. Fell-ak d ammas gar waytma-k. Ttrunt fell-as tudrin. Ass-a fell-ay d-testeqsa, ur yi-tzeggel ara anezgum ad iṭeḍlu. Qqaren aḥbib-ik yefna, ad d-yaweḍ azekka, deg usenduq ara d-yeddu. Qqaren aḥbib-ik yefna, ad d-yaweḍ azekka, deg usenduq.